chicos, así sin más, acabo de escuchar eso, acabo de escuchar un golpe. What? Acabo de escuchar un golpe en la puerta. Está casi, pero está casi. Pero más brusco fue. Y entonces me quedé flipando en colores. Pero sí se me hace que se lava, Está cayendo una de Dios. Chao, nos vemos en este video.